Azul i wid-nneɣ d d-iwalin yerkul, anga ma llan, i wid yessnen, i win ur d-nessin ara. Ar tura akka ur ǧǧareɣ ala win ur d-nessin ara. Leḥḥuɣ, qqareɣ-d awal-iw, ayen ur izmir ad t-id-yini umecṭuḥ, win meẓẓiyen ur izmir ara. Puisque nekk d tamɣart, terfed-iyi ddunit, tessers-iyi. Aṭas i walaɣ n wayen ur walan ara. Nitni ad yiɣzif leɛmer-nsen, ncallah ad walin lecɣal nniḍen, aḥrez-ak arraw-ik. Ad awen-d-bduɣ daki, aql-i d tamedyazt, puisque d tamedyazt i yi-d-iwwin. Ǧaɛfer-ayi leqder-is i Ṛebbi, s teɣzi n leɛmer-is. Kra n yimaɛda yeẓra yettmuqul, yessemɣar-iyi, yettarra-yi tajmilt. S leqder d ameqqran, s teɣzi n leɛmer-is. Ad d-iniɣ kan akka yiwen, ad nebdu, axaṭer d-iwwin tamedyazt. Tamedyazt, ḥerzen-aɣ-tt imedyazen iɛeddan. Ad ig Ṛebbi, nekkni ad neḥrez ayen d-ǧǧan, ad nernu ayen ad nexdem, ayen ad d-neǧǧ i wiyaḍ daɣen ad t-ḥerzen. Ad d-iniɣ yiwen usefru kan akka. Lemmer ulac imedyazen i ɣ-tt-id-yessawḍen, tili ur d-teggri truḥ. Tutlayt-nneɣ ɛzizen, d-iṛebban irgazen, win iɛeddan ur d as-icuḥ. D nitni i ɣ-yellin allen, s isefra iweznen, yelmed llufan di dduḥ. Amedyaz yebda acali, si mkul tiɣilt ad d-yawi ayen ur walant wallen. Yeẓra lbaṭel n tmetti, s usefru i d-yettcekti, ur yeẓri ḥedd i t-yuɣen. Ɣas tazmert-is teɣli, d netta i nesɛa d itri, yezdeɣ deg yigenni ɛlayen. Amedyaz yerwa amenṭer. Amedyaz yerwa amenṭer, seg wasmi d-yekker, ulac tamurt ur yewwiḍ. Ul-is i lebda yeqber, ileḥḥu ihedder, akkenni am zal am yiḍ, yeǧǧa-d isem-is s leqder, d leqrun yedder, tamurt ad tt-zedɣen wiyiḍ. Ɣef uḍar yezga ileḥḥu, isefru iḥekku ɣef wayen walant wallen-is. Mi yeẓra zzin yettḥulfu, d amedyaz ur yettaru, yefka-yas lebɣi i wul-is. Ɣas si lḥif ay yettdubu, iwezzen-iten-id d asefru, yal taɣawsa s wemkan-is. Acḥal, acḥal i yeddi leḥfa, ula d tazmert-is tekfa, aḍar s wadda yesḥeq. Di mkul amkan yessefra, ama yelluẓ neɣ yerwa, deg isefra-s yezga yeɛceq. Atan ggran-d i lebda umuḍan d ddwa, ɣas zzman yekkes-as lḥeqq. Ahaw. Ahaw, a lǧil n wass-a, ɣurwat ur tettut ara amedyaz d-iǧǧan isem-is. Aru ṣeggmet isefra ɣef wayen akk i d-yenna, ẓewret tebɛet abrid-is, weznet kulci s lefhama, mkul awal s lmeɛna, ur ttxalafet tikti-s. Tanemmirt-ik a Ǧaɛfer.